Views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 14 na kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, an mga Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre pa Mr. Siram, Joshua Martinez, masiram na hapon, Bicolandia. Maray na pagkahapon sa liwat ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon, Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live man kita sa Facebook page kan mga minasunod. Action ko Center, Action ko Online TV, ako Bicol Party List, and siyempre sa mismong Facebook page kan sa tuyang ginagalangan namumutan na kongresista kan ako Bicol, Congressman Zaldico. Mga kaaksyon, dagos-dagos kita ngunya na pagkahapon sa satuyang pagpapabisto kan mga mabago kan Legazpi City. Partner, Aldaw na kita ni Webes ngunyan, partner, a 14 na sa bulan kan Oktubre 2021. Pagirumdum giraray, so mga dai pa nakapagparehistro, magparehistro Yan, na. pirang aldaw na sana. So mga dai sigurado kung active pa as voter, mag-check na. Correct. Sa Comelec para mientras na may panahon pa. yan ang pinaka pagirumdum tabi sa indo kan Comelec. Dahil paglingawan, iyan ang pinakainot nindong gibuhod, i-check nindo kung aktibo pa an sa indong mga pangaran. Taba kapag abot kan election partner, saka kamo mag-cross Naghanap ka mo sa Yan. voters list sa may pintuan kang classroom, nawawaraan sa indong pangaran, ang luluwasan kayan, sige naman ang muda nindo, Dagit sige ka mo naman sa ang Comelec. panlibak nindo sa Comelec. Yan. Oh, kan mga nakaaging aldaw tabi mga kaaksyon na ipabisto misa sa Indo. Nakapira na kita? Nakapira na kita, partner. Pito? Anom? Pampito ini partner. Sige, Ayan. sige. So ngunyan tabi, mga kaaksyon, mga kababayan, kasabay tangunyan, ansaro na naman sa mabago kan syudad kang Legazpi. Ini partner, Siya kampiyon ini in terms of legal. Siya ang sulamenteng abogado.
Day ko aram kung bako lang sa linyada yata kan APG. Garo maski duman sa 24 nag-file garo sulaminting siya Sa abogado. konsihal. Kasi Oo. sa pagka-mayor partner. Day sa konsihal nga ni. Si Atty. Pido. Sa abogado. konsyal. Sa Out konsihal. of 24 na nag-file ng sertipiko di kandidatura na maging konsyal kan Legazpi, garo siya lang ang abogado. Siya ang abogado. At Sige. importante pati partner sa sarong sanggunian, panglungsod, panglalawigan o pambayan, na igwanin abogado. Siyempre. Ninhuli, tan trabaho mayormente. Magibo kan ng sanggunian legislasyon, panlungsod, ordinansa, mapadapit sa correct. lehislatibo, Correct. partner. Kaya ngunyan mga ka-action tabangan nindo kaming i-welcome. Deng iba, Attorney Butch Lucila. Hindi po, Attorney. Ilaog mo po, Attorney, sa imong face shield. Yan. Ayan. Masaram na hapon tabi, Joshua. Masaram na hapon po, Remy. Ako tabi si Attorney Butch Lucila, ang sulamenteng abogado na nagdadalagan bilang konsehal sa siyudad kang Legazpi. Ayun. Good afternoon po sa gabos ng nagadangog at nagailing sa tuya. Siyempre, para sa kaaraman, medyo bago partner eh. Pag sinabi mong Attorney Butch Lucila, medyo bago sa pagdangog. Bago sa pandangog. Although si papa niya talagang Nagsiserbi na. midbid. Tapos, siyempre, primerong saltangon yan sa bida politika, digdi sa Legazpi City. Para sa kaaraman kan boss, Attorney, pwede mo daw tabi na ipabidbid mo sa mga taga-Legazpi si Isay, si Attorney Butch Lucila. Hello, good afternoon po sa gabos na mga taga-Legazpi dyan. Mga gabos na tao sa Legazpi. Ako tabi si Attorney Butch Lucila. Ako tabi ay halos 15 taon na tabing abogado. Nagtrabaho po sa gobyerno halos 10 taon. Trabaho po ako inot sa Philippine Amusement and Gaming Corporation kung saan tabi ako naging Alisin mo na lang tabi, Alisin ko na lang. Attorney. Aliyan Ayan. na lang. Para mahilingan sa imong ang kagwapuan. kagwapuan ni Attorney. ayan po. Kita-kita man sila Aha, po. opo. Kung saan po ang pinakalangkaw kong posisyon ay nakuha dyan ay officer in charge kang legal department. Dumantabi sa PAGCOR, ako tabi ay nag-adal, mag-ibok yung mga polisiya para sa pang national na level in terms of gaming. Dumantabi ako, nag-adal, mag-ibok yung mga kontrata, magnegosyar yung mga kontrata para sa gobyerno po. Sigurado ko po na ang kontratang pigalaog kang PAGCOR, ito ay number 3 na contributor sa national sa budget sa kwarta kang Pilipinas. Sigurado ko po na lamang po ang Pilipinas sa kontratang pigalaog. Pagkatapos ko po sa PAGCOR halos 6 na taon, nagtrabaho po ako bilang Chief of Staff ni Congressman Alfredo Pido Garbin na ngunyan ay incoming mayor na po Opo. sa Legazpi City. Dumantabi sa sa Kongreso, dumantabi ako nag-adal magibo mga resolusyon, mga batas, mga house bills, house resolutions na pang national level. Dumantabi ako pighasa ni Kong Pido, nagtatabang ako sa iya, maghimay ka mga batas sa mga committee hearings, again para masigurado na ang batas na magaluwas ay maray sa bansa naiintindihan at naiimplementa. Ayan, yan si Attorney Butch Lucila. Lucila. Ngunyan ang Kung tama, baga tabi. partner, pag dinangog mo sa paliwanag ni Attorney Butch, subok na. Subok na, partner. And talagang kumbaga, Sigurado niya talaga na sa para Bicol sa partner, Pilipino. natais ng maray. Correct. Ah. Talagang may huge knowledge, partner, in terms of legal. Aram na ang gigibuhon kung sakali sa sangguni ang panlunsod. Correct. Kaya ano pa man, pag sinabi mong Attorney Butch sa Lucila, kaipuhan talaga partner kan syudad. Saro patabi, Attorney Butch, bago patabi ka or antes patabi ka maglaog sa lado politika, ano tabian sa imong pinagkakasibutan? Sa kasalukuyan po, for the past 3 years o 4 years na nga ako tabi ay sarong pribadong abogado digdi sa siyudad kang Legazpi. Ang opisina ko tabi inyo digdi sa may VNO building, dyan tabi nag-estimara ko mga kliyente po. As in, dagdag na ako tabi ay sarong profesor ngunyan sa University of Santo Tomas de Legazpi College of Law. For the past 3 years, teacher naman po ako naman. Tayo ang turo sa kuya kang ama ko, you have to give back to the community, and one way of giving back to the community is via pagtuturo. Ayan, by So teaching. kumbaga kuyan mo, pinag-adalan ni attorney, mga eksperyensya niya, Gusto niya ma-share, may partner. share man, digdi sa mga nangangarap man maging mga abogado. Correct. Tama po. Yun Ako, po gusto ang- ko man maging ambogado Yan ano someday. pa mapigalat mo, partner? Oo, kaya lang, syempre, Sa sunod na mag-enroll ka na, lalo Ayun. na kung may face-to-face gusto na. ko maging ikang sa kakuyang maestro.
Malamang po ako Ba't magiging pirmi ka next man on lugod linya. na atab? Pirmi ka man lugod na atab maglaog pag si attorney sa imong Pag si attorney sa profesor. kuyang professor, siyempre, dahil ko papasukgan. Mm. Attorney Tabi, ano tabi ang mga main na rason? Mayor yang rason kung natatabi, nagdesisyon ka na maglaog ka tabi or magdalagan ka bilang konsehal ka Legazpi. Kumbaga, ano ang motibasyon? Tanga nagdesisyon ka po, attorney, na ilaugan sa diri mo digdi sa public service. Iyo po. Kung sa motivation po, dakulon po akong motivation po, digdi. Inot na inot po, sarap po akong pamilyatong tao. Ang aki ko po ay tulo na. Digdi ko po sa Legazpi Pigpundar, ang sakuyang pamilya, ang sakuyang harong. Kaya gusto ko po, ang Legazpi City na dadakulaan ninda ay marahay po para sa inda. Marayang environment, marayang educational access, marahay gabos, safety in terms of everything. Pangduwang rason po na pagdalagan ko po digdi bilang konsyal sa Legazpi is gusto ko po, nanubod po ako sa mga platapormang pigasulong kang satuyang Congressman Alfredo Pedo Garbin na ma-mayor na po. Kang kinuuro niya po ako na magdalagan bilang konsyal sa iya, day po ako nagduwa-duwang isip na mag-iyo sa iya. Tanailing ko po ang gabos po na ginibo niya kang nasa ako Bicol kami, na nagbenepisyo talaga ang mga tao. Kang nasa ako Bicol kami, duman kumantabi nako ang pagpadaba sa pagserbisyo sa publiko sa mga tao. Tanailing ko po, maski diit na tabang mo po, life-changing na po sa mga ibang tao. Kaya iyo man po ang sarap pang rason. Ang pangtulong rason ko po, kung mapapansin niyo po, ang komposisyon, ang konseho ni Team Congressman. APG, apo. Team APG po, ang komposisyon niya, ay hali po sa iba-ibang sektor. Opo. Sinda po ay mga expertise na, or expertise sinda Sa malaylay na larangan. malaylay na larangan. Oo. Nyaon po ako dyan para mag-integrate kang gabos na ninda, magtabang sa inda, magabay sa inda, para nga talaga na ang mga ideya ninda ma-implementar. Sayang po ang mga ideya ninda, sayang po ang mga batas na piga-isip ninda, ordinansya, or pag-improve kang syudad kang Legazpi, kung di man po ma-implementar. Oo. So, yaon po ako doon para maggabay sa inda. Magayon na kasimbagan niya, Attorney, partner. aron kan sa na-mentionar ko subago, mahalaga kaya ang papel kan sarong abogado sa legislatura. Iyo po. Mahalaga po ang trabaho kang abogado. Tapa, no? Ang abogado po ang nag-isip kung paano may implement ang batas. Sinda po ang nakakaisip kung ano ang effective na implementation or ano may implementar na batas. At the same time, At kamo man ano ang nakakaisi, attorney, kung di kitang nababalgar Yan. na diretso Opo. sa mga Kang kababayan mga ta. kababayan. Yan po, opo. Kaypuan po yan na dapat ang batas na maluwas, bako oppressive. At saka, partner, for the people. Importante, For the partner, na people. may abogado sa laog kan sangguniang panlungsod, tangarig day mapriso man pati ang mayor. Correct. And dapat, kung minsan partner nasususpindihan mga Ayan. sanggunian kung daing pag-aadal na and maray. dapat ang batas, bako including the executive. depriving. Bako depriving, bako oppressive, tapos tama po na nagkukunda ka mga public hearing Oo. para madangog ang gabos Konsultasyon. na. Opo. Public hearing, consultation para madangog ang gabos. Buda ang sarap pang pinaka-importante po dyan na aspeto is that ang mga ordinansya ta po ay dapat magbangga or magsulunghat sa pang-national na law, sa mga RA, mga Republic Act na yan. Opo, Yun dapat po. localize man. Opo. Aha. So, Dapat harmonized sinda. Correct. Because you cannot implement itong local ordinance mo if it goes against the national law. kung conflicting, Opo. tama. Conflicting. Opo. Okay. Ngunyan po, attorney, bilang siyempre sarong aspirante, maliban duman sa mga plataporma kan kabilugan na APG. Siyempre may mga sadiri ka man na advokasyan, may mga sadiri ka man na plataporma na gusto mong i-contribute. Correct. Ibusol, kunyaong ka na sa konseyo. Ano po ang mga yan? Well, sa ngunyan, I will focus on two. Iyo po ang kang inot po, kang tarama kong iyo kay Congressman Pido Garbin, magdalagan under Team APG, sabi ko, I will focus on education. Because education is very important. It changes the lives of the people around you, nababaliw ang pagsaro lang dyan, matabangan mo makagraduate, mababago niya na ang bilog na Correct. Ang estado kang buhay niya. Including the family. Including the family po. Iyo po yan. Pero ngunyan pong pandemya, tapos sa kasamaan palad, so father ko po just passed away because Condolence he po, got attorney. he got afflicted with COVID because of the complications ng COVID na nag-pass away siya. Gusto ko man po ang
health po. Importante po sa kuya yan. Sayang man po ining kabus na pigagibot kung ang mga tao po ay di man nabubuhay para ma-enjoy ining mga benepisyo. So ibig mo sabihin tabi attorney, do ba ko katabi expert in terms of medical, pero magibo katabi inin batas or legislation na dai po mapapaluya ini tabing Or mapakusog ang health system sa Legazpi. Sa Legazpi. Iyo po. Mga healthcare po. Iyo po. Para po sa kaaraman nindo, although abogado po ako, ang background ko po ay hali kami sa pamilyang doktor. May mga ospital. Ah, yeah. Buda abogado. Bako man po sa muyang ospital. Saro lang kami po sa mga stockholders. Stockholders. Opo, bako man po sa muyan mga ospital. Dakulong po yan ano po yan, kooperatiba yan ka mga doktor. Doktor. Opo. So, ika po, abogado, si papa mo abogado. Abogado mo pero po. sa mother side mo, mga doktor. Actually, sa father side ko, duwa po ang doktor. Duwa din ang doktor. Duwa ang doktor. Sa mother side ko po, So combination pala. opo, ang lolo ko po, sa mother side ko, doktor. Doktor. Oo. Sa father side ko, ang lolo ko, abogado. Oo. Opo. So, gabos po kami, hali sa either tapa nung nagdakula kami, piktaram sa muya, maging doktor ka lang o abogado. Mas ka nung piliin mong trabaho, basta doktor o abogado. Abogado. Opo. So kung ikatabi aputon attorney saro katabing abogado kadakol puan aramo in terms of legislation, kung naaputon ko tabi ka, ano tabi sa mga bagay na gusto mo tabing linigon sa Legazpi Or City? baguhon. Yes. Well, aron kasubago, nag-uuron kami ni Kagawad Joseph na kaiba man po sa Team APG. May ordinansya da po na nagluwas ngunyan na automatic ireklamo ka lang na para tricycle po, ireklamo lang maski day po mailing kung sisay so nagreklamo, automatic po halos pigamultahan na sinda. Nga piraman na po ang pigikita kang sarong tricycle driver kada aldaw. Alam mo na, medyo linawon ko sige lang. po. Day na araman kung sino nagreklamo. Paano mailing po itong ano? So baka ito pong sinasabi na CCTV ang mailing talaga kung na-capture ka na igwa kang violation. Well, saro po yan. Kung may CCTV, syempre, kaypuhan, tamay puri pa. Pero ang kaypuhan, kung ang pigatumbok ko digde, is that wala nga ni pong due process ang ano. Dapat, kung may magreklamo, ang simbagundase mo, sabi ni Kagawa Joseph, magkaso ka na lang po. Piraman sa na po ang piga So kita kairak kay talaga yan. ining saradit ng Mapo. mga katubangan niya to. Na daing Opo. kakayahan Sa madaling sabi, pag counterclaim. inireklamo ka partner, may penalty ka na. May penalty ka Ngunyan, na. kung may agrangay ka man, ta inireklamo ka, nagpenalty ka, ang agyat sa imo, magkaso ka. Oh, yan. Magkaso So, ka. Sa very... imo magkukuano, na kaya, nagbaboundary irak ka man. ngani. Ang penalty po, automatic 3,000. Kung takulaon po yan, hand to mouth man dahil. Kaya ang iba niya itong mga kababayan, pero abo na magharanap buhay sa paging araw Iyo kaya. po, opo. Kaya ang gusto ko po, matabangan ining ma-tweak sa ordinance, magayon man kaya sa ordinansya. Pero kay puan pa karayon para may May due process. Oo. Oo, totoo. So, iyan partner, medyo makamurumundo kung aron kayan tabi ay itong mga pwedeng Kaya importante nga ni kahampangon partner kan na sa may tuyong abogado, kababayan. takaring maadalan na marayan. Oo. So, saro ikatabi sa magtatauning legal services, free legal services. Pwede po, free legal advice po. Wala pong problema yan. Actually, pigagibo ko na yan po digdi sa opisina ko. May nagadyaran, tapos parang nag-uron man sana kami. Then ako nagasingil ta para ano ninda. Nagkukonsulta. Konsulta lang. Okay lang po yan. Oo. Dahil ka pa man naghahampang duman sa sarong-arong yan kani. May Venue. paman, oo. Okay. Saro pa tabi, attorney, since iyan sinasabi mo, free legal service, pwede mo maitao. Ano ang pwedeng lauman kan mga kababayan niya itong Ligaspenyo sa sarong attorney Butch Lucila? Ano pong... Ano pwedeng Ano asahan? pwedeng asahan? Pag-abot Ano? kan sa kasakali na tinawang kaning mandato na maging konsihal, Oh. ano ang magiging, kumbaga, talagang... Ipapalik mo man sa Oo. Ligaspenyo dahil tinauan ka ning tiwala. Paano asin maninirbihan suporta. ang attorney Butch Lucila? Well, number 1 po, ang pigturo po sa kuya kang ama ko ay maging profesional. Iyo po ang pigdadara ko po. Pun ko magtrabaho, sagkod po ngunyan. Tapos maging accessible, buda maging patas sa mga tao na pigatabangan. Iyo po, pag ako po ay natawan kay UNRA na makatukaw, iyo man po ang dadarahon ko sa konseho, ang pagiging profesional, ang pagiging accessible, ang pagdangog at pagtuo kang sa kuyang advice pagka ito ay pigaanap po. Ayun, klarado So, yan partner. partner, klarado. Pero, ano tabi ang sa imong mensahe? Tabi Sa attorney 70 Lucila. barangay kan Legazpi na nag-antabay ko niya nakatutok sa Radyo Uragon at saka nakaantabay digdi sa tuyang mga Facebook live. Tatawan nin yes ang sarong attorney Lucila. Opo. Opo, sa mga tao po na nag-iling po sa tuya, sa 70 barangay na nagadangog at nag-iling kay ning programa na ini,
ako tabi sa Atty. Butch Lucila. Sana po matawan ki onra buda oportunidad para makapagsilbi sa konseho kang Legazpi. Kung ano po ang experience ko, natutunan at naaraman kang nagtrabaho po ako sa PAGCOR, kang nagtrabaho po ako sa Kongreso, iyuman po ang dadarahon ko para digdi sa syudad kang Legazpi. Ayan. Ayun! Maliwanag, partner. Ay, alagad, datapwat subalit, Datapwat subalit. kung si Atty. Butch Lucila bihasa sa paggibok mga batas, Yang kampiyon paghimay-himay sa kan mga legal na bagay-bagay, asin hali man sa sektor kan ang sayang pamilya may mga background sa medisina, and gunyan malaog na sa public service, may gusto pang aramon ng mga taga-Legazpi, maliban sa imong pagiging abogado. Talent, ano man partner. ang talent ni Atty. Butch Lucila? Jesus ko. Talent ko na. Actually, kasubanggi partner, magkaulay kami sa chat ni attorney. Ang sabi niya, gibuo na daan ka, boss. Dahil lang siya pakantawon, pabada ko ba yun. Sabi ko, di man pwede. No exemption to the rule. Rule taligdi. Sa mga pag-iriban niya sa Na maaraman ating kan APG. mga taga-Legazpi ang talent. Talent. Muna yaon sa luwas, nag-iiriling sinda. Dahil man sinda mamumuya na dahil kada magkanta or magsayaw. Ngunyan tabi, Dahil man, attorney. maliban baga sa pagkanta sa kapagsayaw, Ano baka po may pang iba pa. talent? Malay mo kung matibay magtula si Pwede attorney. man. Anong talent ang gusto mo tabing ipresentar sa satuyang mga padabang Legaspenyo? So, bigay istorya ko pong sa mo kasubanggi, pag Christmas po sa Muya, bago tawang kirigalo ay pipa kanta, pipa tula, or pipa sayaw, bago ito ang regalo. Pag-abot na po sa kuya, so regalo, ititao na lang, tatay na da akong magkanta, magsayaw, magtula, wala po akong talenta. Pero para so, para mapaunrahan ko po kamo. Yan! Ay, Jesus ko. Sige. Kanta na lang. Baka Sige. sintonado. Ladies and gentlemen, Atty. Butch Lucila. Sige po, akapela. Para sa, siguro, Sa mga taga-Legazpi. para sa mga taga-Legazpi, buta, para sa ama ko po na favorite song meaning dua, Father and Son. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to go through. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. Okay. So at least pinagbigyan kita. Listen. Pinagbigyan kita ni Atty. Butch Ayan. Lucila. Pakonsuelo man sa Maraming salamat, Tabi, Atty. Para sa mga Butch. kababayan Ayan, sa Legazpi. kami nag-apod. So, attorney, salamat pong maray sa pagbisita mo digdi sa programa. And good luck po sa bagong landas na tatahakon mo dati. Yaong ka lang sa likod ni Congressman Alfredo Garbin, nagigibong. Ngunyan, sasalang ka na ika talaga mismo. Iyo po. Oras naman po. Ayan, oras na para magsilbi Oras na sa para magsilbi. Legaspenyo. Kaya mga taga-Legazpi, kay Puanta, ang sarong, abogado sa konseho. Atty. Butch Lucila. Sa samuyang pagbabalik, padagos ang pagtagitin in tablet asin cash, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Bira Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 ng pagkaaga. Riparo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga.
mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Ako po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Dulba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na nagtaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik ang tabang ora mismo. Nakikig ako partner. Pak! Ininutan ta ka na Nga partner. Ara mo, pigdadial ko pa kaya partner ko niyan, si Kapitan Mando Toledo. Ayan, ang sa imong paboritong kapitan. Amigo tayo ni partner. Kaya lang partner, kasubago nga ni partner, naunang bitan tayo ininglay. Ininglay na may multa, ang tricycle driver, in kaso partner magkaigwaning violation. So ngunyan partner, sabi nga ni attorney, nakapag-ulay sinda ni Joseph Armogila na talagang may mga kababayan tayo, kita tabing mga tricycle driver na talagang dihado para sa Sainday ni. So, although araman hinda na nagsusunod man talaga sinda partner sa liyes. di bali, ang importante partner, medyo sa mga siring ka na sitwasyon, ang importante ngunyan pa sana
na mamatian na kan mga tricycle sa Legazpi ang pagpadaba sa inda ni Congressman Pido Garbin. And si Congressman Saldico dahil nalingawan na ansaro sa mga sektor na talagang tinamaan kang pandemya. Talagang ining sektor kan mga para-tricycle partner. Sektor Kaya, kan transportasyon. may nangyari nga ni ngunyan pun pa kan sarong aldaw na pagtaunin ayuda Payout sa paagi kan ispersos ini kan Ako Bicol sa paagi man kang DSWD na matauanin ayuda ining mga tricycle Yung driver partner, so assistance, labing maray na napiktaran assistance kan in individuals in crisis partner. Ayun. Katuwang kan Ako Bicol Party List ang DSWD tanganing matauan ining mga kababayan niya to partner nin 3,000 Di pesos. 3,000 pesos na para sa kababayan niya to mga tricycle drivers na talagang labian kapag tiusan ngunyan na nagpapadagos pa man girarayan pandemya. Alagad, siyempre, saro yata sa mga requirements partner bago ka makapag-kuakayan, makapag-kubra, dapat igwa ka nin Certificate of indigency. hali sa barangay mo. Correct. Na nagpapatunay na ika taga dyan sa barangay na yan, na ika driver ka. Correct. Kasi partner, ang TODA, ang piga-apod na organisasyon kan mga para-tricycle driver partner, sinda mismo, organize iyan. Kaya lang nagkaigwa kindiit na kariribukan gayod kan pigsasabi nga ni na may sarong barangay, may sarong kapitan na habu tawanin certificate of indigency. So, Mismong ali partner kay Vice President kan ini nga ni partner na organisasyon kan sektor kan tricycle na igwa nagkapera sindang mga tricycle drivers, miyembros na nagreklamo mismo partner na naka-experience ning kadipisilan sa paghagad ning Certificate of Indigency. Saro dyan partner ang Barangay Bugtong. Bugtong si Kapitan Mando Toledo. Yan. A certain ini partner na nagrereklamo, certain Charlie Toledo de Mesa ang nagrereklamo partner nga ni ana kapilido ba gani ka? nga ni middle name Toledo. Ngunyan partner, siyempre nagpaabot ng reklamo. May surat partner. Kita bagadigdi ang pangapudan ta. Binasa mo. Ang pangapudan ta talaga kung may reklamo ka, Actionan. mo. Kita man bilang kita ang Inaksyonan mo. Ang sa tuya partner na sinumpaan man bilang kita mamamahayag. Dapat balansyado. Ngunyan partner, siyempre gusto taman kuwaon ang linya ni Kapitan. O ano, yung pwede tama kaulay si Tanganing partner, madawog ta. Tayo nga ni ang pigbabanggit digdi ni Charlie de Mesa na siya daiti na one ning Certificate of Indigency kan sa indang barangay secretary. Sige daw. Ini man ang barangay secretary partner na certain Nunez. Antaramon man tinugon siya kan sa iyang kapitan na day pagtawan ning Certificate of Indigency ini nga ning nababanggit ang sarong tricycle driver. So iyan partner, basado iyan sa surat ni Charlie de Mesa na ipinaabot sa tuya. Nagsabi mismo sa sekretary duman kay Charlie na tinugon si Kapitan na day sa pagtawan. Kaya uminali na si Charlie, nagpasiring siya duman. Tinaraman pa siya partner kan secretary na ika nga, pwede ka ngayang magreklamo sa DILG. Kaya ang ginibukan ni Charlie, nagpasiring sa DILG partner para magreklamo. Sige. Pero kung yung tanganing kwaon taman ang lado partner, ang pahayagman ni Kapitan, tanganing maging balanse tabi ini ang sa tuyang nakuang issue. Apudan ta. Ayan tabi mga kaaksyon, piga-apudan ko tabi si Kapitan Mando Toledo. Bakong nag-okay sa imo? Nag-okay siya kasubago. Kaya ngunyan, alingon ta partner, tanganing masabi ta, mabalanse ta, tanganing magsabi si Kapitan na talagang kinuata ang lado niya. Ayan. Kaya pag-iimbitaran mi tabi si Kapitan Mando Toledo digdi sa mga programa. Ayan. Ipadang umunig di. Please try your call later. Duwahan ta pa partner. Una ko nag-iyo na sa imo. Nag-iyo na nga ni partner. Nag-chat kami Ayan Piga-apudan ko tabi mga tugang si Kapitan Mando Toledo. Ayan. Para makuha ang lado niya. Para makuha ang lado. Tagar day magmuto-muto man sa imo si Kapitan. Kaya, tabi, kung di ka tabi nagdadalan, pag-iimbitaran mi tabi ka, digdi sa mo yung programa, tanganing maipaabot mo man sa satuyang mga tugang, sa mga kababayan nga to, especialmente, duman kay Charlie de Mesa, an sa imo tabing rason, kung totoo ba, na ikatabi, nagsabi ka sa imong sekretary, na dai mo i-issuehan ng Certificate of Indigency. Cannot be reached. Ayan, sabi day tabi, maapudan si Kapitan, pero nagkaulay na tabi kami mga kaaksyon. Na okay sa iya. Na okay siya. Actually, nag-message siyang call ka. Ngunyan, inaapudan mi na, unattended na. Okay. Maray ko ta na kunyaon si Kap, sabihan ko si Kap, baka niya ko kapinasunod ni Noli, so nagreklamo sa imo. Simbag lang muna tabi kang hapot ko. Yan bang pigbasa mo, receive na kang DLG tabi. Ayan. Okay? Okay, sa agad-tabi, Kapitan, maagad po kami ng kopya hali mismo sa DILG kan formal na reklamo ni Charlie de Mesa. Importante ko na makuha ng lado ni Kapitan para sa balancing impormasyon, balancing pamamahayag tanganing magabalanse man ang issue. Alright? Basta ako nila kasi ako nahiling ko ngunyan talaga nagiging makulay na ang politics sa Legazpi.
Siyempre, dahil mo man mabaso, laro kay ni kay Kapitan Mando, siyempre, loyal man ini kay classmate niya, loyal man ini kay kaklase niya. Dahil siya ng mga personalan. Correct. An abo ko lang Para duman, sa ikakaraykan partner. tao, Ah. itaw so ikakaraykan An abo tao. ko lang duman sa terminong ginamit ni Kapitan sa langaya an aligasyon mo. Ang komento mo nga ayuson mo. So wala tabi kami kap tabi idigdiong aligasyon sa imo, iyan tabi issue for issue sa naman. Oo, basta ako, iyo man sa namin say ko ngunyan, bakulang ki Kapitan, sa gabos na taga Legazpi, sa gabos na mga taga Albay, sa gabos na mga nag-aantabay sa tuya. Sa aga tabi kap Magiging magkakaiba an sa tuyang pipilion na grupo. Magiging magkakaiba an pipilion or susuportaran ta ng mga kandidato. ang importante kita Pero ang importante magkaramigo. man lugod, dahil madanyaran ka yan an sa tuyang pagiging mga magbarkada, pagiging Ayan. magkakaibigo. Sa madaling sabi, kung ika sa dati sana, ini man Ika sa sa bagong pagbabago. Legazpi, let's drink to that. Ang ibig Kapitan sabihin Mando kaya Toledo. tabi kanya-kanya kita Mamili ka sa susuportahan. imon pulutan o sa kuyan inumon. Ayan. Mamili ka sana. Ang importante tabi sa gabos digdi mga kaaksyon, Ako- ang kahagadan mi kararahayan Kasi sana. simple man lang partner eh. Kaya nga ni may mga siring kaya, alam mo ini kaya yan nagiging mga kontrobersyal na dahil medyo mainit-init na nga ni ang politika. Ayan. Kundi simple man sana, respeto sa pinili kan lambang saro kung sisayan gusto mong ibanan. Kaya nga ni, ang pagsasabi ta digdi partner, di kita Pero dapat dahil madanyaran so trabaho, Yan. serbisyo para sa kasi kita kapwa. baga partner, may respeto kita sa iya Yeah. bilang kapitan ka kan sa imong barangay. So iyan Halimbawa, tabi. yan na tricycle driver. Kay Puangki Indigence, dahil man siguro dapat maapiktaran niyan. Kaya nga ni partner, nagkuha sa iya ng Certificate of madali. Indulgency. Madali. Kasi partner, Madali man pigre-respetar sana. siya bilang siya Madali. ang ama kan barangay. Madali man sana yan. Kung alimbawa ako, loyal kay classmate. Classmate, di po, ito na nga si, kung pido na nauna nga kay classmate. Parang nga kay ni classmate, manaw ka man kay 5,000. Ayan. Yan ang mga Yan ganyan ang advice. pagsasabi, Baka, challenges, challenging sa parte tabi kan duwang lado. Basta ang importante digdian sa tuyang kamautan tabi, maipaabot kung ano man tabi ang kahagadan na problema, Kaya ako reklamo, matawan ng ako ni solusyon. partner, ngayon pa di. May nag-chismis ako ikan sa rual daw. Anong sir, ngayon pa di, si Kuan ngayon pinalagatak si Arong ganyan. Di ka dapat kan madagit. Alam mo kung bakit? Siguro duman siya happy. Pabayaan mo siya, Correct. happy siya duman. Mas maray partner kung matao, mas dakul tabi ang Yeah. makikinabang ka yan. Ang importante, makinabang ang taong bayan, matabangan ang taong bayan, maresolbiran kung anong problema kan taong Ang sabi bayan. ni Kapitan Mando Toledo, dahil siya ma-issue ng Certificate of Indigency kung bako dyan residente. Pero ang sabi niya naman ngunyan, gabos daan mag-agad sa iya, tatawan niya. Kaya duman ako na nagkakaigwan ng question sa sinabi ni Baya isa na, tapag nakaulay ta si Kapitan Mando, di iya po tagilalay sa iya. Ayan. Okay? Basta kami kap, bukas man giraray tabi ang samuyang programa para tabi sa imong side. Dahil tabi kami digdi o nagaano pa man kung sisayin sa muyang pigpapanigan. Issue for issue lang tabi ni, may nagagad sa muyan ng tabang, reklamo, pig ako mo darmi. And bukas tabi ang samuyang programa para man sa imo. Alright! Right, partner? Okay! Uni na, sa tuyang ngunyan partner na hapot ngunyan na aldaw. Ang hapot sa ngunyan na aldaw niya to, partner, ang sa tuyang kahaputan, ano tabi mga kaaksyon, ang masasabi nindo, manungod sa isyong ini. Tama daw? Napasakitan pa ang nagkukuha ng Certificate of Indigency. Yan ang sa tuyang hapot mga kaaksyon. Pwede tabi ka mo magpaabot sa indong komento, reaksyon, babasahon mo yan. Bago ako magtirada kan pagkuyan, good PM po Mr. Siram. Ako po yung nanalo ng tablet kahapon. Wala pa po tumatawag sa akin na stop ng action ko. Kailan ko po makukuha ang tablet na pinanalunan ko? Hali kay Mary Ann Margarata. Sabi niya partner, sige na, call na, 12%. Sige. Sige. Tawag mo na. Pika po ng kugiraray partner. Nagme-message siya sa messenger. Ang Pero ganyan ang na. telepono, try ta sa messenger. Sige, try ta sa messenger. Yan na. Try ta sa messenger. Ayan. Okay. Nagapon na tabi kami mga tugang sa messenger mismo tabi ni Kapitan Mando Toledo. Ayan. Nagri-ring na. Ayan. Sige. Maray na pagkahapon tabi Kapitan Mando Toledo. Ayan. Ayan. Mga tugang si Kapitan Mando Toledo tabi yaong digdi sa Samuya. Harap ko tabi. Ayan. Kap, maray na pagkahapon tabi. Maray na hapon man sa imo, Remy. Kapitan, live po kita sa Tabang Ora mismo program, digditabi sa Action Co Center. Ipiglapat mi na tabi, Kapitan, ang issue na ininganing nababanggit ta manungod tabi sa Certificate of Indigency. Ngunyan tabi kap, iyo tabi ni an oras na nganing tabing madangugban kan sa tuyang mga kababayan kung ano tabi ang katotohanan. Kap, maray na pagkahapon.
Okay po, maray na hapon man sa inyo. Pigapot mo ako about certification. Opo. Sa issuance. Ako po, gani. Ang stand ko dyan, dako lumakuha ki barangay certificate na regarding sa mga private. Nawawara, partner. Nawawara si Kapitan. Medyo maluya ang signal ni Kapitan. So, yan, partner, ang sabi ko na 3K. So, kang primero, so ibang na siya. Kung ano, stop ko. sige, itry kong apudan si Kapitan sa sayang telepono. Sa cellphone na lang tabi, Kap. Medyo malabo sa messenger. Ayan na ulit si Kapitan. Okay, sa messenger ko kinahon. Nagtindi ako. Kaya ano na, may nasa dos kaya ako. Sa lang, may... Okay, Kap. Kay puan mi tabi, Kap, ning maayos na signal mo. Okay na tabi, Kap. Okay, tabi, Kap. Continue, Okay na. tabi. Opo. Ako po, regarding sa certification, aram ko pong may amelioration ng AKB na 3K nasa para tricycle. Naugpa po ako kaya ako po baga talagang naghihirap sa barangay. So therefore, primero nagdirigdi sa Moya, ang pigkakagbi lang, ang purpose is for financial assistance. Di nagparalik, sala nga sala, nagparalik. May daranas indang words na ali sa Indo. Di nagpa-print na ako katungaling di magpara-type. So, secretary. Ganyan, sabi ko, di siyempre may gigibulon ako sa luwas. Ang sabi ko, mag-print ka ki mga sampulo or pirapata para ma-accommodate gabos na tagabugtong na magkaigwaning certificate of indigency para sa pinagsabing amelioration. Ang tugon ko po sa sekretarya ko is tawan gabos. Ngunya, nagabot sa sekretarya ko mga kapira-pirang oras kayo na may nagduman na certain Charlie. Naladag po ako? Opo, tabi, Kap. Opo, tabi, Kap. May nagduman na certain Charlie. Yan, Toledo, pinsan ko pa nga niyan. Dimisa, both sides na dimisa pa man ako sa other side. Ang dimisa Toledo sa kuya pa yan. Pero, bako yan ang pinagoronan dyan. Araw tabi ka ni. Ang sabi ko, tawan gabos i-certification ang mga taga-buktong. Ngunyan, ang dahil ko man aram yan, si Charlie, sa naman na para tricycle, ang aram ko yan, nagdadrivean sa patihon ko, private na motor. Dahil man akong, no string atat sa ko dyan, dahil akong labot kaya, dahil ko man nga ni aram, na madumanan, na natadaktaram siya, na dahil ko siya pagtauan, ang nagsabi ang sekretary ko, natadahil pagtauan siya ki certificate. Samantalang, nakaurong ko nga ni si Pading Lando, subos niya, paditarman mo si Charlie, ang nakaurong niya sekretary, siyempre, ang ano kaya, kung lisita ng kaintindahan ng sekretary, ang maayos ka ng barangay captain. Ang sabi ko kay Pading Lando, Bilbes, na boss niya, padumanan mo pa di sa barangay hall, tatawan ta. Oo niyan, yun ang luminuwas na figure out na ako. Nagluwas na si George na Alyuri, sa Facebook, nakikigngali ako. Wala akong pamimersonal sa tao sa barangay Puktong. Maski kalaban ko pa yan o kabusinda. Ang maray na leader, baga, pigsasaro ang mga tao. Kap! Porque mag-uo mo. Kap! Isaro mo yan. Kap! O, Dahil daw pinasunod ni Noli, na ireklamo ka? aday mo, Ay, doon. Ay, ka pala ng katandim dyan. Ay. Ay, ka pala ng katandim. Dahil man akong dyan, dahil man si Noli ba, napag-intro. Dahil ka naman pagpakiaram. Okay. Kap, sa madaling sabi, tabi, Kap, gusto ko lang tabi i-short ang istorya, tabi, Kap. Kasi nakabali tabi, nakalaag tabi duman tabi, Kap, sa istorya or sa surat, sa reklamo tabi ni Charlie de Mesa na ang sekretary mo da tabi mismo, according to him, ang nagtaram sa iya na ahali tabi sa imo na da ipagtauan ng Certificate of Indigency ining si Charlie. So gaano katotoo tabi ni Kap? Dahil daw nagkamali lang si sekretary? Idol naman mo po ako, Sige po. From the bottom of my heart, dahil ko man nga ni aram na makuha si Charlie ki certificate.
Hindi ko siya aram na mako siyang certification regarding sa araw kayan. Opo. Kunyan, basta ang tugod ko sa barangay secretary ko, tawan gabos na mako aki indigency. Kunyan, nagdumanin si Charlie. Sabi kang sekretary ako nagkakot sa kuya, kung nagtitingin si Charlie, pinalibok niya. At tinarman niya ako, sa bawa ka na baga nag-star. Yun, tanyo na pagkakaroon niya. Pero tatawan niya, para tinarman niya, sa bawa ka na baga nag-star. Kunya, nagpararibok na dahil si Charlie. Ang sabi ni Charlie, ipati-ISD ko ka mo. Sabi ni sekretarya, kung mapati-ISD, sige na, tayo kumakin, tayo lang gusto mo. Wala man kaming dahil man sinabi kang sekretarya, nareklamo ka sa DILG. Kunyan, nagkaroon kami ni Pading Landong Bilbeso, pinakabus niya ng GAD. So, pigta-drive niyang tricycle, private ito. Opo. Kunyan, sabi ko kay Pade, ano itong problema kay Charlie Pade? Dahil na natawan ni yan ko, tawan ta Pade. Dahil kitang labot kung sa siya nag-starta. Sa totoo, taga-bugtong yan si Charlie. Yan ang arong, may ancestral housing ta. Opo. Pero, ang arong niya, sandali lang, ang arong niya, sa pawa na. Doon nag-start ang pamilya niya. Putulon ko lang tabi kap dyan sa porsyon na yan. Kasi sinasabi mo tabi sa kuya na according sa DILG, ang dapat tawan ng Certificate of Indigency, residente mo. Yes po. Opo. Ngunyan Yes sinasabi po, mo tabi kap na dahil mo tinauan dahil bako mo residente. Ngunyan sinasabi mo naman na tatawan mo ang gabos na maghagad sa imo. Iyo po, nga ning daing ribok. Pagkatawa na nga may ribok pa. Nga ning daing ribok. Nga ning peaceful lang ginaban. Walang walang bad intention. Okay. Kap, aputon ko lang tabi. Sa iling mo tabi, Kap, bako manikaan may error digdi or may sala kundi an sa imong sekretary. Yan po ba ang gusto mong ibanggit digdi tabi, Kapitan? Yes po. Ang pagkakamali dyan, sa duwa, na kayang ariglo ron, ako man mismo ang maariglar. Sa madaling sabi, Kap, sa madaling sabi, sa iling mo, dahil lang nagkasinabutan so sekretary mo at saka si Charlie. Ayun. Pero Kap, tabi, Kapitan, nakalagtabi naman sa surat ni Charlie na ang tinaram tabi ni secretary ihali da tabi sa imo na dai mag-issue ng Certificate of Indigency para kay Charlie. Yan ang number 100% sala. Pinapangutik ko po yan, 100% po. Bitbit ako ni si Ram, amiguhong ko yan. Bako akong maputik na tawo. Ngunyan, nauna ko sa buktong para magserbisyo. Maging kalaban ko man yan, kung ako kong kalyado, okay yan sa kuya. Tatawan na yan, warang personalan. Yan, tama yan. Yan ang pinakamagayon kong nadangog kay Kap. Actually, yan Kapitan. ang pinakamagayon kong nadangog kay Kap. Mapakalaban o kung ano, warang personalan. Okay, Kap. Lalo na ngunyan ta medyo nagkakakulay ang politika, ang importante na yung personalan. Okay, Kap, gusto ko lang tabi linawon ka subago tabi, Kap, off the air. Nag-upload tabi ako sa imo, nagkaulay kita. Pigsasabi mo tabi na magkaamigo kita. Totoo tabi yan, Kap, magkaamigo kita. And abo ko lang tabi, Kap, itong nababanggit mo na medyo may isa lang alegasyon or komento na naginibo ako sa kuyang programa. Ang tabi kong allegation naman, tabi madam, allegation, kang pigbabasa mo. Tasalaman itong pigbabasa mo. So you're So aligasyon ni Charlie. Ang tigsasabi mo tabi, dahil Kap, malinaw kaya duman, Kap, ang sinasabi mo, allegation mo. May mo kasi. Kaya nga gusto ko man tabi ngunya linawon sa imo tabi, Kap, na kami tabi sa media. Ang gusto mi man tabi, imabaging balanse ang issue. Kinukuha mi po ang lado mo, kaya po sabi ko nga ni sa imo, day po kami one-sided. Ngunyan tabi, Kapitan, tayaon ka dyan. Salamat tabi, tayaon ka, pinag-unrahan mo kami. Ang kahagadan ko man lang tabi, Kap, ngunyan, kung pwede tabi, Kap, magkaigo ka mo, nin harmonious relationship sa liwat ni Charlie de Mesa. Actually, sabi ni Kap Baga, siya maariglar, taday lang nagkaigwa kiday pagkakaintindihan so secretary at saka si Charlie. Ayan, So, ariglaron man giraray ni Kap. Tama dyan si Idol Joshua. So dispute din ng duwa, ako ang maariglo. Actually, inariglo ko na nga ni. Inariglo mo na, Kap. Very good, very good. Kay Pading Landong sa bus niya. Si Pading Landong Bilbes. Ayun. Kapitan, as of this morning, tabi, Kapitan, nakapag-file na tabi din complaint si Charlie de Mesa sa DILG. Ano tabi ang masasabi mo digdi tabi, Kapitan? Pero ang apat ko lang, tama ba nabasahon mo ang sarong complaint na dahil bang mas nainod ka pa sa mo yung makareceive kaysa
May ka daw technical dyan sa Kap, ginibungan. aram ko tabi kap an sa kuyang ginigibo. Kami tabi ipig-presentar mi sana ang reklamo sa Samuya. Kaya baga tabi kap ha, pigko ako tabi ang lado mo sa sakuyang programa, bukas tabi ang sakuyang programa. Sabi ko nga ni sa imo, pwede kang mag-apod, pwede kang magduman, kaya lang ikapo ang nagsayuma. Kaya ako tabi kap, nirerespeto ko ang sa imong trabaho bilang kapitan ka, ha? Nirerespeto ko ang sa imong trabaho bilang kapitan ka tabi kan barangay. Di mo tabi kay puan ikwasyon ang sa kuyang trabaho kasi aram ko tabi kapitan ang sa muyang pigigibo. Sige, bahala ka sa buhay mo. Takong iyo yan ang Ayun tabi kap. Kap! Yes, tabi Kap, na lang kap. Barangay captain, Oo. bilang barangay captain, kay Puan, asikasuhan ko, to si galot ni Charlie, mula kapit. Iyo po tabi kap. Iyo man tabi ang... Pero Actually- kaya kung kay Ribanan, sa dispute din tanduwa. Ayun, Hindi Kap. naman lang ako, sasalang allegation. Ayun. Aram mo tabi kap, sabi ko man nga ni sa imo, ang kahagadan mi tabi digdi sa muyang programa, an maging maayos ang gabos. Bako po tabi ka mo para pag-iwalon o para tabi magkaigwaning Pero ayos karanibutan naman, ng barangay. partner. Tapos si Kap mismo nagsasabi na areglaro na ni Kap sa problema ni Charlie. Ayun, At Kap. saka ni Secretary. Oo. Tabaka na lang nagkaigwa kay Iyan man pagkakasinabutan. tabi kapitan ang samuyang kahagadan. Ano man tabi ang kararibukan sa indong barangay, bilang ikatabi ang amakan sa indong barangay, sa imong man tabi nakasalalay, an saliwat na pagkakaigwaning harmonious relationship dyan sa imong namumutan na barangay. Yun tabi yan, talagang ang gigibuhon ko talaga, kaya lang, baka ma-technical man ako, si Charlie talaga nag-iisa yan sa buktong, ay sa Gugu, sa Pawaimin, baka duman ko ipaapot yan sa apot ko nga ni ang council sa mag-session mi sa Saturday, kung ano nga ba talaga ang katotohanan, kung saan nga ba talaga nag-i-star si Charlie, ililinawag ng isyo. Ibig sabihin tabi kapitan, ibig sabihin tabi kap, hanggang sa ngunyan, day mo tabi aram kon ano ang residential ni Charlie de Mesa. Aram ko po sa Pawa, 100%. May aram po sinda dyan sa makurang niya. Sige po ka. Ngayon siya nag-i-star dyan. Maski ako ito mo ang mga katarani niya, dahil siya nag-i-star dyan, duman siya nagulit sa Pawa. Ayun. Okay. Kung caretaker siya, paano man siya pagkakapag-ibaw na siya. Duman, ang pamilya niya tabi, duman nag-star tabi. Pero maning, to make sure, talaga, andiyong ko sa barangay, sa may session kami, andiyong, apatong ko ang mga kagawad, kung talaga nga bang si Charlie, Nasa bugtong sa pa. Pawa o sa bugtong nag-star. May record man yan, Kap? May record man yan, Kap? So, benefit of doubt ko. Okay. Okay. Sige tabi kap, mapasyan man giraray tabi kami sa indong barangay para tabi makuaman ang lado kan barangay secretary nindo tabi. Sa nganing utay-utay ta kung ano talaga ang bilog na istorya digdi tabi sa piga paabot sa muyang reklamo ni Charlie de Mesa. Maraming salamat tabi kapitan Mando Toledo. May sabihin pa po ako sa inyo. Teka lang magputol ha. Sige. Sige, Kap. Ang sabi ni Secretary, sisimbago niya ang issue sa DILG. Tagaman si Charlie nagreklamo. Sisimbago niya word for word o kung anong nganing malinawan. Basta ako, ang role ko dyan, pag man akong kaiwal ni Charlie, so gawang magkaiwal, so treasurer, mula si Charlie. Secretary. Ayusin ko sila. Okay po. Sabutan na tabi. Okay tabi kap, salamat tabi kap sa imong panahon na sinoras tabi kap. Kap! Hello, Kap! Okay, salamat man sa iyo, Rene. Pasensya na. Kap! Siyempre, mga human being man kita na nakukulugan man, kang mga allegation, medyo careful lang na magdipinsa. Okay. Kap, na yung paradit. Ano importante? Let's drink to that. Yes, sir! Talaga yung dalang maurang. Okay tabi kap, salamat tabi Salamat, sa iyo. Tabray. Sige po. Case na ito, Ano? close ko na ba tayo? Ayos na, ha? Kamo? Kung close na da Oh, kami. magmuamwa na ka. Magmuamwa. Aram mo tabi kap, digdi sa samuyang Yun programa. na, Bilang Kap. trabaho may sa media. Yun na, Kap. Chup-chup mo na ka mo ni partner. Sige na tabi kap, rest assured na ako tabi di akong problema sa imo. Salamat tabi kap. Same with you. Okay. Muamwa, chup-chup.
Ayan tabi mga tugang. Ang nalinawan kita. Actually, partner, sinasabi ko baga sa imo, di kung issue sa kapitan. Maski si Simon ang trabaho tadigdi para balensyahon. Basta ako, issue. ang iling ko man sana. Kaya yan medyo araw ka ng mga nangyayari dahil nga nagiging makulay na parte. Maray nga ni partner, taday ko na pig-mentioner digdi so off the air na pinagulayan. Kasi sabi ko nga ni partner, igwa siyang sa diring pigsusuporta na politika, igwa man kita. Igwa man nga ni kitang sa dirit ang pigpipiling kandidato, kanya-kanya yan, respeto man sana. Pero ang importante digdi partner, itong problema sa barangay ninda, masolusyonan. Alright! Sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa itong mga comment. May manggagana maning 1,000, may manggagana maning tablet. Ang tamay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Birac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 din pagkaaga. Riparo. Ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kaming maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, matulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang agutom sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga
katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang Ora mismo. Ayan, tabi mga ka-aksyon, mga tugang. Ay, basa ka kan mga Siyempre, comment. sa tuyang mga parantabay, maray na paghahapon sa liwat. Ano na kita? Ang ibabata na muna sa tuyang mga tensyon. Dahil tangon niya na paghahapon, may maswarteng manggagana nin brand new tablet asin 1,000 pesos. Siyempre, Okay. patabi mo rin na pagkahapon sa mga parantabay tangon niyan, nakatutok man ang mga taga-barangay, Taplakon partner. Nakatutok dyan sa Taplakon, Kamalig partner. Albay. Albay, yan. Siyempre, nakatutok man partner dyan man sa Radyo Urago, nakatutok man. Joros Vargas, marin na pagkahapon, Christine Barakel, good afternoon. Siring man sa mga nakparantabay niya itong nag-aasa na maggana ngunya na pagkahapon. Okay. Partner. Ngunyan, may manggagana kita nin tablet. Taga-Birak, Catanduanes. Oy, Islang Probinsya, Catanduanes. Siya si Laika Vargas Talan. Maray na pagkahapon, congratulations! Laika Vargas Talan. Basa, partner. An sa iyang letrato partner kan sa iyang graduation. Sige. Diyos mayad na hapon po. Ako po si Laika Talan. Gapuon na po ako bilang first year college student sa Catanduanes State University. Masakiton po talaga bilang college student. Lalo na po, salo lang po ang cellphone na pigagamit niming magtulugang. Oh, Nimi, tama yan, tama. Nimi. Niming, nyamo, Nimi. nyamo, na magtulugang. Duwa po ang tugang kong asa senior high tapos salong junior high. Bali, gasobri sinda sako ning cellphone para man sa indang pag-research. Mahagad man po ako ning tabang hari sa Indo. Gusto ko man po sanang manggana ning tablet, tanganing daina po akong masakitan, pati ang mga tugang ko. Nahilak man po ako kay Papa, nagatrabaho ning husto, makabakal sa ng tablet ni Mi. Pero dai po talaga sapat ang sweldo niya para pambakal tablet. Construction worker lang po si Papa and sa halong lang si Mama. Sana po matabangan niyo man po ako. Si Mama ko po palang ang nagtalam. Si Mama ko po palan ang nagtalam na magbali uya tapirmi talaga siyang nakatutok sa Indo. Ito po ang aking contact number from Batag, Birak, Catanduanes. Congratulations, Laika Vargas Talan. Marengani at tinalaman ka ni mama mo. Marengani at tinalaman ka ni mama mo. Congratulations. Kung bako ka tinalaman ni mama mo. Kung di ka tinalaman. Dai kang brand new tablet. Ang mahiling mo sa ganyan, mga kulo-kulo. Ayan, congratulations. Like katangaling maresibing mo ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Halaton mo ang apod sa imo kan staff kan Action Cost Center. Asin ko niyan, mapili naman kita kan maswerteng cash raffle winner. Ayan, sa mga nag-lagsan, tabi kan sa inyong 1,000 pesos. Ang tabay-tabi ka mo, tabaka ka mo ang maswerteng winner nin 1,000 pesos. Sexy Russell, paso! Ayun! Ayan. Dakulon mo niyan, partner. Bunuto ko na kagad. Bunutan na, tanganing maramanta na kung sisa ang maswerteng winner, numero 09. 09.
Dua. 188 188 3924. 3924. Taga Daraga Albay. Ayan. Giselle Marco. Jesel Marco. Giselle Marco. Taga Daraga Albay. Ano mga Marco, baga partner dyan, iyan sa... Daraga. Oh, ikaw man dyan sa may Banyadero. Si Kapitan Marco. Ayan, maray na pagkahapon. Hello po. Yan, Giselle. Maray na hapon, Giselle. Taga saan ka dyan sa Daraga? Taga din ka dyan sa Daraga? Sa Kiwalo po. Sa Kiwalo. Ang masunod sa Kiwalo, Kisyam, Kisampulo, Ki-11. Tama? Po. Tama? Hindi ko po kasi narinig. Ano ang sunod sa Kiwalo? Kisyam o Kisampulo? Gabawan po yung next. Gabawan. Dahil Sala kita. Dahil ka magpara karaw-karaw ta. Pero bago magkiwalo, bagong bayan. Opo. Tama. Kipito. Yes, Kipito. Okay. Dahil ka lang makalampas, pag nakalampas ka na duman sa Kiwalo, tapos Gabawan, Bayan. ang masunod ka, ang tatabunan ka na, kan tabon-tabon. Ang lawas mo tabon-tabon. Tama. Tama. Giselle, nag-ano katabi ngunyan? Yan po sa arong, nag-iiling po ako si TV. Kakaiba po sina mama. Ayan. Anong pigiling doon sa TV? Ni showtime po. It's showtime! Minsan po, nagdadangog po ako kay radyo po. Anong radyo? Yung sa Action Call Center po, yung 90.7 ata. Radyo Ragon! Ayan, congratulations, Giselle! Ano ang sa imong tig-comment? Para po sa pag-klase ko po, kaya minsan po kaya, wala po ako ng pang-load po na load po. Tapos po sina mama po, parehas na po sila senior citizen. Kaya nagbaka sakali lang po ako na baka mapili po ako dun sa programang Minto Saan ka nagkaklase, Giselle? Sa DCOMC po, Daraga Community College po. Anong grade ka na, Giselle? Fourth year po, graduating po wow, next year. Congratulations, graduating ka na. Anong kurso? Education po. Education. Susaro kang paratukdo someday. Yes okay, po. Giselle, congratulations! Maray na barata sa imo. May regalo sa imo si Congressman Saldi kan ako Bicol. 1,000 pesos! Thank you po, Action Call Center at sa ako Bicol Party List. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Maraming salamat po, Congressman Saldi, sa biyaya po na tinaon niyo po sa Kuya Ngunyan. Alright. Ayan. Congratulations, tabi Girara Giselle Marco Candaraga. May maapod tabi sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo tabi maklaim ang sa imong ginanahan ng 1,000 pesos. Salamat! Salamat po ulit. Bye-bye! Okay. Duman sa mga kababayan ta na nagmamaut man ang gana partner ning cash, anong dapat gibuhon? Ayan, sa mga araw tabi ni Giselle dyan na nagmamaut man manggana nin cash, nagtatao kami nin 1,000 sa good 5,000. Ang kinakaipuan lang tabi nindong gibuhon, sunodon ang Samuyang Mechanics. Enot, i-like tabi ang Samuyang official Facebook page, tapos tabi i-click and message, ipadara tabi ang sa indong komento kung natatabi kinakaipuhan nindong manggana. Siring man tabi sa Samuyang live episode, pwede man tabi duman manindo ipadaraan sa indong comment or mensahe, tapos magtag tabi kamo nin FB friends, tapos i-share tabi ang Samuyang live episode. Ganun lang kasimple tabi ang mechanics kung paano kamo manggana nin cash prize. Ayun. Duman naman sa mga kababayan ta kung kamo may mga namamatian ng mga problema sa komunidad, pangaapi, day pag-reparo, day pag-asikaso kan mga agencies di gobyerno, pati naman problemang legal, medical, anong dapat gibuhon partner? Ayan mga ka-aksyon, kung igwatabi ka mo kan mga nababanggit kan sa kuyang partner, all you have to do, punta tabi ka mo digdi sa Samuyang istasyon. Igwa na tabi kaming mga staff na ma-accommodate tabi sa indo, mga accommodating, mahihigos. Dahil tabi ka mo magduwa-duwa, tasinda tabi maasikaso sa indo. Siring man, so dahil tabi makadigdi, bukas man tabi ang Samuyang official Facebook page, ang Action Call Center. Ipadara tabi sa paagikan sa indong mensahe, kung ano ang sa indong mga reklamo, kung ano tabi ang sa indong mga concern. Igwa man tabi sa indong masimbag dyan, tanganing ang sa indong reklamo, problema, maaksyonan. Digdiyan tabi sa tabang ora mismo sa paagi ni Congressman Saldico. Alright! Alright!
Param na kita partner, Ayun. oras na. Medyo Inabot mainit na pati. Medyo Mainit na. namatian mo so init. Nata ito partner. Nasa 24 man ang gaga. Mga ka-action tabi, ayan na ipresentar mi tabi, dig-design do, sabi ming ane, gabos kamo kung may reklamo tabi kamo, a-actionan mi yan digdi, ipipresentar mi. Arog tabi ka to sa nangyari digdi uman sa barangay Bugtong partner. And salamat man kay Kapitan Mando Toledo, siya mismo nagtaon kan sa iyang oras na nganing malinawan man asin maitaw niyan sa iyang side. Siyempre pa, suka mauotan kan sa tuyang padabang congressman, makapagmaog makita nin mga estudyante. Kaya iyan tabi, ang samuyang kamauotan man, maging maugma kita, gabos. Mga katugang, mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras sa nganing kanaming para mientras magpaaram. Kami tabi ang sa idong nakairiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa idong likod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat kan sa idong pagkantabay. God bless Bicolandia, mapasatuyang Siram, mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko